¿Tú quieres sonar como un verdadero nativo alemán? Pues te voy a enseñar una expresión que no puede no conocer. Soy Pascual Aiello, soy tu profesor de alemán y en este vídeo te voy a enseñar esta expresión. Da liegt der Hund begraben. Aunque literalmente significa hay perro, aquí está el perro enterrado, no tiene nada que ver con los perros, sino significa que ahí hay lío, ahí está el problema. Como que en español se dice aquí hay gato encerrado. Si te gustan las curiosidades, si te gustan las expresiones idiomáticas para sonar como un auténtico nativo, te invito a que me sigas en esta cuenta y no te pierdas ni un vídeo mío más. Y si quieres te puedes unir a mi comunidad Idiomas con Pasquale pinchando en el link que te dejo aquí abajo. Chao.